Assalamualaikum, intro dulu ya. Oke, kali ini aku bakal bikin squishy house. Udah tahu ya, di bawah ini udah ada namanya. So, daripada kelamaan, subscribe dulu dan like video ini ya guys di bawah. Nah, ini aku kasih kayak gini ya, pokoknya kayak gitu. So ya, squishy pertama ada ini nanas guys. Ini aku tuh beli murah banget. Ada apa nih di depan rumahku kan ada, di belakang rumah aku itu kan ada mart itu aku beli di sana. Aku nggak mau tahu pasti harganya guys, tapi ini tuh baunya itu wangi banget guys, aku nggak bohong. Iya guys, tadi ada produknya jadi guys. Ya udah ya, udah kelihatan. Oke, yang kedua ada ini es krim. Baunya tuh bener-bener coklat. Ini aku beli waktu ziarah. Aku lihat ada di Rita Supermall Tegal. Ada kayak gini persis banget, tapi nggak slow, tapi hard. Dan ada packagingnya, harganya. Oke. Aku nggak mau buka pastinya, nanti adik aku dimakan. Karena itu belum tahu. Nah, aku ada dua, yang ini sama yang ini. Dan yang duanya lagi itu yang udah lama banget waktu aku masih kelas 3, yaitu onsen. Ini guys, udah kayak gini, udah keren. Ini walaupun ini aku suka banget, bisa dibawa kemana-mana. Sorry kalau berisik, karena di depan itu ada banyak orang. Dan yang keduanya itu udah keren banget. Ini aku beli sama Shiva dan Yuni. Udah keren banget. Ini udah lama banget guys, waktu pembukaan belum. Dan yang lama itu hijau-hijau guys, tuh, hijau. Walaupun ini tuh udah lama banget, tapi slow daripada yang baru. Oke, segini dulu video dari aku. Aku bukan bermaksud pamer ya guys. Maaf kalau ada yang ngomong pamer, aku itu bukan bermaksud pamer. Aku itu pengen vlog gitu. Jadinya mumpung aku baru beli squishy, jadinya aku vlog ya. Oke, bye. Jangan lupa deketin like, comment, share, and subscribe di kanan bawah ini ya. Oke, dah. Assalamualaikum.